Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, ko e loi. Potu folofola, ʻEkisoto vahe 23 veesi 1, ʻOua te ke fakatupu ha ongoongoloi, ʻoua te ke fakakauvaka mo e tangata kovi ke fai ha fakamoʻoni loi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Sīsū, ʻoku ou ongoʻi ʻeku mā heʻeku lau e folofola ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻikai te u hao pea mei he lea ʻa e folofola. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ou ngāueʻaki ʻa e loi ke maʻu ai haʻaku meʻa. Ngāueʻaki ʻa e loi ke fakatupu ha maumau. Ngāueʻaki ʻa e loi ke fakatupu palopalema. Pea ʻo aʻu ʻo loi koeʻuhi ke taukapoʻi hoku kaungā fononga. Sīsū, taʻaki ʻa e loi mo e kākā mei hoku ngutu ni. Taʻaki fuʻu mo hono aka ʻa e ʻelito ʻo e loi mei heʻeku moʻui. Kau faitotonu mo lea moʻoni, pea te u ongoʻi ai ʻa e moʻui haohaoa mo ha moʻui tauʻatāina heʻeku faitotonu. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu he houa ni. Tā ko e loi, ko e angahala fakatuʻutāmaki, fakamamaʻo mei ai, fakamamaʻo mei he tuʻu ko e fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻEiki. Lotu maʻu pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.